ja alustame siis selle aasta esimest koolielu töövahendite veebiseminari. Tere kõigile ja muide mina saan teile täna öelda head uut aastat, sest mul on teile täna kingitus, mul on teile veebiseminar. Nii et loodame, et iga üks saab siit midagi põnevat ja uut ja huvitavat teada. Aga tänased töövahendid, õigemini nende juhendid jõudsid kooliellu eelmisel aastal ja selletõttu on ka siis siin esitlusel veidi eksitav aasta arv 2014. Silver juba tegi mulle märkuse, et iga esitlus peaks olema tehtud just selleks korraks. Aga tõesti ütlen, iga viimane kui slaid on tehtud selleks korraks, aga lihtsalt kuna tegemist on eelmise aasta töövahenditega, siis ajaloo huvides jätsin ma siia slaidi peale 2014. Ja tegemist on siis meil kolme põneva uue juhendiga. Üks on siis siis juhendeid luua. Siis on My Storybook, mille abil saab teha e-raamatuid ja võib eelkõige võib-olla noorematele õpilastele. Siis Easy Note Cards, mis on siis selline sähvikute või siis flashkaardide või selliste asjade tegemise vahend. Ja Glassmarker teiste loomiseks. Ja selle viimase töövahendi puhul on mul siis suur rõõm, et töövahendi juhendi autor on siin. Ja tema lubas täna ise selle oma vahendi ära tutvustada. Nii et siis kui me jõuame sinna maani, siis eks ma tutvustan teda natukene lähemalt ka. Aga kõik need töövahendid on siis jõudnud koolielu portaali ja küsin võib-olla üle, et kui palju teie jaoks siin siis tutvustanud siis täiesti võõrab või olete juba äkki midagi kasutanud, sest kui midagi on tuttav, siis kindlasti andke oma kogemusest teada, sest ka seekord on olukord siis selline, et nende juhendite autorid on kõik keegi teine, et mina ei ole ühegi juhendi autor. Praegu on vaikus. Aha, Siret ütles, et Glassmarkeriga on kogemused olemas. Nii, ja võt. Ja Kaja tõesti on nii, minuga on ka tihti niimoodi, et ma vaatan mingisugust toredat vahendit ja siis mõtlen, oo, ma hakkan katsetama ja siis tuleb välja, et mul on seal konto juba olemas. Et kunagi tiigritega sai nalja tehtud, et see on vanuse tundemärk, kui sa ei mäleta enam, kuhu sa konto oled teinud. Nii, aga ma rõõm näha. Urmas ütleb, et ei tunne midagi, Tiiu jaoks ka uued ja nii edasi, nii et siis põnevat avastamist tuleb. Nii, aga veelkord panen siis ette koolieluportaali, kus te need kõik ka kätte saate ja saate sealt siis pärast neid kõike asju lähemalt vaadata, et nüüd te saate ise otsustada, kas te teete kõik selle, mida me siin katsetama hakkame kaasa või siis proovite pärast rahulikult järele just need, mis siis teile huvi pakuvad, et seal on need juhendid kõik olemas. No nii, aga läheme esimese vahendi juurde ja selleks on siis tilde, mis on siis selleks, et luua juhendeid. Ja teinud on siis selle Katriin. Saatis ta mulle selle ja ütles, et tema kasutab ja talle väga meeldib. Ja tegemist on tõesti sellise ja mõnusa vahendiga, millega saab teha siis juhendeid, kuhu saab siis lisada kas siis teksti või kaarti või pilti ja videot. Ja noh, ütleme siis, noh, õpetajatele on see kindlasti vajalik selleks, et siis õpilastele midagi selgitada, kas siis mida nad tegema peavad või siis noh, kas või mingisugused arvutiklassi töölehed teha. Noh, ja igasugustel teistel juhtumitel võib-olla teha ka näiteks siis väike juhend, kuidas teie juurde pääseb koos kaardi abile nii edasi, nii edasi. Ma arvan, et neid võimalusi on palju. Ja siin on siis olemas juba selline, ütleme, kujundus või selline mall on olemas, nii et ma ei pea sellega nagu väga palju vaeva nägema. Aga vaatame üle selle. Ma nüüd üritan jagada oma ekraani, et teie näeksite minu katsetamist ja siis saaksite ise ka kõike seda proovida.
ja noh , nii nagu siin on kirjas , et kontot looma ei pea , aga kui teile tundub see vahend selline tore , siis kindlasti looge , sellepärast et see annab võimaluse kasutada võib-olla noh , hiljem neid muudatusi teha ja kõike muud . Nonii , nüüd te näete kõike , mida ma teen . ja see juhend on seal selles mõttes veel tore , et tegelikult selle juhendi on Katriin loonud ka sellesama Tildee keskkonnas . nii et kui ma siia lähen , siis näete , siin ongi kõik täpselt , et kui on kirjutatud , et mida ma pean tegema ja siin on kõik pildid olemas ja kirjeldused ja nii edasi , kõik punktide kaupa , et mida ja kuidas teha . nii , aga kui ma siin siis olen , siis selleks , et luua , ma ei hakkagi praegu kontot tegema , klõpsan ma sellel nupul Create a new tutorial , et tee siis uus juhend . ja nüüd on siis kõigepealt pean ma siis panema siia pealkirja . noh , mis me siis teeme , kevade ootamise juhend või ? nii , ja siis saan panna siia ka väikese kirjelduse , mida ma selle või noh , ütleme siis esimese sammu , mida tuleb teha . ja näete juba , et siin on tegelikult olemas ka siis need HTML koodi sisestamise võimalus . proovisin siia eile nüüd panna , et kas ma saan ka HTML tabeli panna , seda ma näiteks ei saanud , aga siin keemikud ja loodusainete õpetajad võivad kohe proovida , kas siis , kuidas neil need H2O üla- ja alaindeksid välja tulevad , et kas see on võimalik . ja siis , kui ma nüüd siia midagi kirjutan , noh , paneme , et punkt üks , kevade ootamisel on olulisem see , et ära stressa , siis näete , ma saan seda teksti näiteks teha siis rasvaseks boldiks , saan panna kaldkirja ja saan siis siia noh , lisada ka siis lingi , et noh , et ta mind kuhugi lehele viib . ja siin siis all selle kohe selle ploki all on mul olemas siis võimalik panna kaart , video ja pilt  aga ma teen nüüd niimoodi , et ma jätan selle esimene punkt ongi ära stressa , siia me midagi ei lisa ja siis klõpsasin nende nooleste peale , mis siia alla tekkisid ja nüüd mul tekkis siis teine punkt . nii , ja nüüd noh , näiteks ütleme , et teine punkt on see , et kevadet oodates tuleb näiteks vaata videot ja otsime siis Youtube'ist mõne ilusa kevade ootamise video üles ja vaatame , kuidas seda siis panna . Lähen Youtube'i . otsin siit kohe midagi kevadist , kevad . nii , ohoo , mul tuli kevade film hoopis , jah . no las olla , kevade filmi võib ka vaadata . ja nüüd , kui ma võtan siis selle video aadressi . vaatame , kas mul õnnestub , kopeeri ja lähen uuesti siia . lõpsame video ja nüüd ma panema siis selle lingi siia . nii , ja nüüd ta siis ütleb , et video on mul siin olemas . ja paneb ka selle lingi siia juurde . nii et video on olemas . nii , teeme siis ühe veel . nii , kolmanda punkti . ja vaatame , kuidas pildi panemine ka käib siis . et no näiteks . oota kevadlilli . ja pildi puhul on siis nii , et ma jälle klõpsan selle image'i nupu peal siin . ja nüüd siis öeldakse mulle , et ma pean siis selle pildi üles laadima . et noh , võin ka lohistada või siin lausa öeldakse , et ma võin ka võtta siis selle pildi , kui ta mul kusagil veebis on ja võtta see , ma võtan endal siis siit arvutist ühe lillepildi , just kevadlilled tänaseks otsisin välja . nii , noh , minu lemmik , kulla . nii , ja siis ta laeb selle pildi üles ja nüüd ma võin otsustada , et kas see pilt asub siis vasakul pool või siis paremal pool , no ma panen näiteks , et ta on parem . nii , kõigepealt pean no, pildi panin juba üles . nii ,
Vot ma ei teagi, kas siin jääb või ei jää, vaatame. Teeme valimisi, siis vaatame. Nii, aga ma tulen nüüd korra Big Blue Buttonisse ja vaatan, kuidas teil läheb siis. Loeme, mida te teete. Nii, keegi veel tuli sisse. Leitubist video ka. Nii, mis video? Kas see on puudutav? Ma teen korra video lahti. Aha, näete. Tee juhend. See on küll kindlasti inglise keeles, aga aitab samamoodi kaasa. Nii et me oleme üritanud koolielus vältida seda, et me kasutaksime seal inglisekeelseid juhendeid ja põhjus on selles, et osad õpetajad ütlevad, et see natukene hirmutab meid, et teinekord see veebimaailm on isegi suhteliselt selline keeruline ja siis kui seal on veel mõni ingliskeelne juhend, et siis nad kardavad. Aga neid tasub muide otsida, et kui te mõne uue vahendi leiate, siis võite alati proovida, et võtate mõne YouTubeist mõne tutoriali inglisega ja sa vaatate üle ja saate päris ilusti selle ülevaate, et mida seal teha saab. Nii, aga kas keegi proovis nüüd teha mõne tutoriali valmis ka juba või? No, ma jäin nüüd kolmanda punkti juurde siia lillete juurde ja kui ma nüüd teen siis nii, et panen oma e-maili, nii, keelevalikud on mul siis siin inglise keel ja ka eesti keel on olemas, siis ma saan panna ta mõnda kanalisse ja siis kas ta on nüüd mul otsitav ka, no mul praegu ikka nii hea ei tulnud. Nii ja nüüd öeldakse mulle, et siin on väike error, no nii siia ta tahtis ka midagi. Viimane võimalus paneme. Ja Google Maps, võt seda ma teile nüüd ei näidanud, et siin kui klõpsata selle kaardi peal, on võimalik siit leida mingisugune koht üles. Aga see koht nüüd väga hästi siin tööle ei hakanud. Et näitas mingisugust errorit. Nii, aga ma proovin veel kord. Kui ma nüüd panen ahaa ja nüüd antakse mulle siis juba link. Ja vaatame, mis minu kevade ootuse tutorialist siis nüüd sai. Nii ära stressa, vaata videot, sain ka kullerkupu ja viimane võimalus. Ainuks siin reklaamideks, aga enamasti need tasuta keskkonnad peavad ju ka siiski mingisugusel asjal natukene baseeruma, nii et siis see siia paraku jääb. Nii. Taimi ütleb ka, et temal Maps ei hakanud tööle. Et mõni võib proovida siin, kas aitab äkki, kas mingisugune brauseri vahetus või midagi muud, et minul praegu Chrome, aga mis seal siis tegelik on, et kas see on siis keskkonna enda viga, et ta selle Google Mapsiga praegu hästi ühendust ei saa. Ja tihti nende keskkondade puhul on nii, et ühel päeval töötab, teisel päeval ei tööta, need võimalused ka. No nii, aga kuidas teile tundus? Aha, Taimi pakub, et võib-olla peaks sisse logima. Kuidas teile tundus, kas sellist asja tasuks kasutada või on ta koolitöös vajalik? Mina hakkasin just mõtlema, et tegelikult miks mitte, kuna vahe on niivõrd lihtne, just täpselt tiiu mõte tuli mul, et noh, et miks mitte lasta õpilastel ka mingisuguseid juhend. Ja see reklaam kõrval jah, tegelikult on niimoodi, et minu mõelest, et mida sellisem kesisem ja väiksem on see juhend, seda rohkem hakkab see reklaam silma. Aga kui juhend oleks muidugi hästi võimas ja pild seal suured kõrval, et ma arvan, et siis see juhend oleks ka hoopis võib-olla, noh, ütleme, reklaam nii palju ei segaks. Kus on kategooriad, kus saab otsa? Nii, et mis on valmis tehtud? Vaatame seda siis. Siin on search. Searchi nupp on olemas. Ja see on nüüd hea küsimus, et kui ma tahaksin otsida... Ma panin lihtsalt search juhend, siin on siltide loomine kirja koostega näinud. Siin on inimesed, kes on seda ka eesti keeles kasutanud juba, nii et on täiesti
olemas, aga kus saab vaadata seda, mis on kategooriate kaupa, what's new, the best, ma näen, mis on uued ja mis on parimad, siis see on hea küsimus. Seda kohta ka mina praegu siit ei leia, kus ma saab kategooriate kaupa. Kui keegi leiab, siis andke kohe teada. No, tundub, et neid on päris palju. Siin on oo, kokandusõpetajatele, kuidas teha mingisugust retsepte näiteks kirja panna. Et tundub ka päris lahe idee. Viiruse tõrje hakkab virisema. No nii, viiruse tõrjedel meil kipuvad olema jah, suhteliselt sellised karmid kujud. Ütleme niimoodi, et kui mina oma juhendi ära tegin, ta saadab mulle kindlasti ka meili peale selle vaatame korra, ma lähen oma postkasti. Et ma panin oma meili aadressi. Nii, ei ole praegu saatnud. Rämps postisäkki. Ei ole praegu veel. Nii et kui keegi, kes konto lõi, kas tema ka tegis viiruse tõrje või mingi muu sellise asjaga. Et mina proovisin, mitte nauselt, et mina proovisin lihtsalt ilma sisse logimata. Aga mina panin ka nii, et minu oma ei ole otitav. Kuidas ma selle katsetuse kustuna saanud? See on ka küsimus ilma kontota. Ma arvan, et ei saagi. Ma arvan, et võibolla, ma ei tea, Taimi, kuidas sa panid. Kas sa panid ka nii, et ta on otsitav või ei ole otsitav? Et võibolla nad siis ise aegalt neid kutsutavad, sest need keskkonnad peavad sellega arvestama, et kui nad võimaldavad asju nii lihtsalt teha, siis tehakse hästi kolme klõpsu juhendeid, et lihtsalt asju katsetada. Et ma loodan, Taimi, et sa kogu oma isikliku elu nüüd sinna ei pannud ja pildi kogu. Nii, aga näete, eks ole vahend, mille puhul on jälle on selliseid plusse ja miinuseid ja mida tasub jälgida ja vaadata, sest noh, idee on iseenesest nagu väga lahe. No nii, ainult Taimi pool elu läks, sellest ei ole mitte midagi, et sul on Facebookis ka pool elu läks nüüd pildes. Nii, aga vaatame edasi, aeg jookseb, meil on ainult neli vahendit, aga nad kõik on sellised natukene võib-olla ajamahukamad. Ja selle hiljem muutmise kohta, ma arvan, et kui ma sisse ei logi, siis ma seda hiljem muuta ei saa. Aga kui ma endale konto teen, küllap ma siis saan kõiki neid asju muuta. Nii et paraku siin, nagu ma ülevalt lugesin, siis konto tegemine ei õnnestunud. Aga Merle juba ütleb, et kui konto on, siis on valikuid rohkem või peaks. Merle vist ka ei teinud. Nii et kui keegi siin katsetab kontoga ära, siis võib meile teada anda. Aga jah, praegu me lihtsalt tootsimegi sellist digitaalset sodi. Aga ärge muretsega, seda toodetakse päevades tonnide kaupa ja internet kindlasti täis ei saanud. Nii, aga siin võite teada anda, kes konto tegid, kas seal on kustutamise nupp ka, aga kindlasti peaks seal siis saama neid muuta ja kõike seda teha. No nii, aga järgmine töövahend on Storybook. Autor on Tuuli Koitjärv, kes on koolielu teinud väga palju erinevaid juhendeid ja juba ka Kristi pani chatti siis selle linki. Ja see võimaldab teha e-raamatuid ja neid see sobib just siis noorematele õpilastele. Ja oli selline väga lihtne ja tore asi, et sai siis redigeerida ja pakid tähti ja ise pilte joonistada. Ja raamatud siis võivad olla kas privaatsed või avardatud ja noh, ütleme siis tasuta versioonis päriselt veebis seda alla laadida, et see on nagu siis miinus. Aga lähen sinna keskkonda ja seal ma juba proovisin ka kirjutada oma esimese raamatu. Ja näete, ta näeb selline ilus välja, et kui ma nüüd siia klõpsan Start Storybook, siis ta hakkab tegema, aga nüüd ma pean kõigepealt, ma login välja, et näidata, kuidas see on siis sellisel juhul, kui ma ei ole sisse loginud. Et siin üleval on siis see menüü koht,
need kolm kriipsukest ja kui ma sinna lähen, siis kui ma loo kinni peale klõpsan, siis ta kohe ütleb mulle, et kui mul kontot ei ole, siis ma pean klõpsama sign up'i peale ja küsitaks minult nüüd kõigepealt vanust ja põhjus on siin selles, et see ongi mõeldud just siis ka noorematele õpilastele, aga näete siis kuni 6-aastased, 7-12, 13-17 ja adult on siis täiskasvanu. Ja siis ma pean panema oma kasutajanime, siis meili aadressi ja kui on tegemist lapsega, siis lapsevanema meili aadressi ja siis salasõna, olema nõus kasutustingimustega ja selle linukese mina tavaliselt võtan ära, et ma ei taha saada teateid selle kohta, mida nad on jälle uut teinud seal. Nii et see on muidugi teie enda valik. Kui te meile vähe saate, siis te võite ikka panna oma selle linukse sinna ka, siis saate kirju iga päev midagi võib-olla ilusalt. Nii, ma login sisse. Ma usun, et need, kes nüüd proovida tahtsid, see jõudsid võib-olla juba ka konto ära teha. Ja siis oligi see kollane nupp, et start storybook, et alusta siis oma raamatu tegemist. Ja siin on siis näha kohe minu esimene raamat, pannakse mulle kohe pealkiri ja kui ma selle peal klõpsan, siis ma saan kohe hakata teksti muutuma, et ma kirjutan siia siis minu lood. Ja siin üleval on mul siis terve hulk võimalusi kohe seda muuta, et näete, siin on fondi võimalus, päris palju erinevaid fonte on, siis ma saan muuta seda teksti suurust ja siin ei ole siis mängitud arvudega, siin on need tiny ja huge ja kõik on tehtud selliseks hästi lapsepäraseks. Siis ma saan teksti värvi valida, ilus tekst on muidugi sinine. No, siis saab siin määrata ära selle taustavärvi, missugune see välja näeb. Nii, ja siis kui mul on mingeid erinevaid asju, siis ma saan tõsta neid üksteise peale ja see kõige äärmisem või parempoolsem on siis prügikasti. Nii. Ja nüüd, kui mul on siis see siin kirjutatud, siis mul on veel siin alla on veel ingliskeeles vaja muuta. Siia ma panen näiteks oma nime. Nii. Ja nüüd uue lehe loomine on, kas ma klõpsan nüüd selle kolm nurga peale, mis siin on, või siis klõpsan selle rohelise nupu peale add page. Et ükskõik kuma peal klõpsates, ma saan uue lehe ja mind viiakse siis järgmisele lehele. Nii, ma lähen vahepeal vaatan Big Blue Buttonis, kuidas teil läinud on. No nii, te selgitasite ära, et juba saab ka kustutada, te olete möllate veel tildees, eks ole. No võt, väga hea. Mina nüüd see nii nagu õpetajad tunnis, et ütlen, et aeg jookseb, meil on kolm vahendit veel. Nii et nüüd mina näitan juba teile e-raamatu asja, et kes sinna tulid, siis need võivad juba seal vaikselt möllama hakata. Nii. Lähen uuesti oma raamatu juurde, nüüd mul on siis see teine leht ja siin on siis vasakul pool, see on nagu väga lihtsalt, on siis igasugused asjad, et items on siis igasugused sellised pildid, mida ma võin kasutada, see on juba valimis, et ega lastel tänapäeval ka näiteks see arvutiga joonistamine väga hästi välja ei tule ja kui ma mingeid pilte kasutada ei saa, siis neil mõnikord need asjad ei meeldi. Noh, siit leidsin ühe sellise magava kisu. Nii panen selle siia ja näete pildi puhul ka, ma saan teda teha suuremaks ja väiksemaks. Ja siis ma saan teda kopeerida. Nii, nüüd mul on siin juba kaks kassi, kaks magavat kassi. Nii, siis magavad siin ilusti. Nii, ja siis see alumine. Siin on draw, see on siis joonista. See tähendab seda, et ma siis saan võtta siin pintsli laius saan määrata ja kohe jälle visuaalselt ma väga hästi näen, et kuidas see pintsli laius on. Siis siit ma saan valida värvi. Jälle on tegelikult mul terve palett, et see värvi valik on väga lai. Ja siis ma saan valida, kas mul on siis see tavaline pliiat või tahan ma teha ruutu või siis ringi. Aga no ma võtan praegu tavalise pliiat siia, teen nüüd siia. Kassi kaavad siis ühe sellise padja peal. Nii, noh, mina ei ole ka nüüd eriti hea joonista muidugi. Eriti kui ei ole veel iirt. Ja siis võib lihtsalt laadi pead siin. No, mingi väikse padja saame seal. Nii. Ja noh, ütleme, kui ma siis tahaksin siia veel
teha mingi väikse, teeme ringi ja teeme selle siis kollasega ja väikse päiksega või kuu. Nii, nii et, no, et joonistamise võimalused, need kindlasti õpilastele väga meeldivad. Siis järgmine nupp tekst, kui ma selle peal klõpsan, siis mul kohe pannakse siia see teksti osa ja ma saan hakata oma lugu kirjutama, et elasid kord kaks kassi. Nad magasid iga päev ja öösel käisid jahil. Nii. Ja kui ma olen selle teksti siis ära kirjutanud, siis ma saan selle teksti nihutada sinna siis, kus on selle teksti õige koht. Ja nüüd on mul kõik need asjad on siin paigas. Ja see viimane on siin background, et ma saan nüüd määrata, milline on siis selle kogu lehe taust. Paneme siis, no ma proovin näiteks, kui ma panen sellise halli tausta. Ja siin on ka siis, ma saan ka panna tegelikult pildi taustaks. Võib-olla oleks veel toredam. Mõne siis, no seest, mul olid kassid magasid siis. No näiteks selline. Oh, mu pilt läheb ikka kogu aeg ainult ilusamaks. Ja siin natukene rohkem siia padjab sisse. Kuidas teie jutu kirjutamine läheb? Nii, te olete vist sinna storybooki praegu jäänud. Siin ma vaatan, chatis on täielik vaikus, kas katsetate või olete te minu kassi loosse nüüd süvenenud? Nii, Merlele meeldib, ütleb, et ilus asi. Aha, Tiinal kindlasti tekis ultiit. Mis lugusid sinna panna? No nii, tundub, et kassi lugu on väga hästi läinud. Nii, ja eks ole, mitte midagi keerulist ei ole, et siin kõrval ma saan siis kõiki oma lehekülgi näha, eks ole. Siis on mul vaikimisi kohe tehtud ka see tahase kaane osa, kuhu ma saan siis jõutada, et, no, et kes selle loo kirjutasid ja nii edasi. Nii et kõik no, sellised olulised asjad ja neid lehti siis juurde teha ja vajadusel siis ka no, ära kustutada. Et no, siis valida. No, no, minu mõelest selline väga mõnus ja väga lihtne, et mina plaanin küll siis seda omal altklassidega katsetada. Ja tegelikult näetin üleval on näha, et ta salvestab seda asja automaatselt. Et siin on küll ka selline kollane nupp, mis võimaldab siis sealt see salvestamine nagu siis lõpetada või et ma enam ei tegele sellega. Ja nüüd on võimalik siis nii, et kas ma jätan siis privaatseks, mul on veel raamat pooleli ikkagi ja ma tahan kassidest edasi kirjutada või siis ma klõpsan publish ja nüüd näete, siis ta avaldatakse ja huvitav, kui mina nüüd teile annan selle oma raamatu linki, kas te saate siis minu kassiloo üle ka vaadata. Mina arvan, et kuuendikele sobib see samamoodi väga hästi, et ega siin vahet ei ole, et oleneb ju sellest sisust. Ja lehekülgede arv, mina ei usu, et siin piiratud on. Ma muidugi jälle ütlen, et juhendi autor mina ei ole ja ma ei ole ka teinud ütleme, õpilaga veel ei ole tulnud teha, aga me võime kohe minna ja proovida. Siin nüüd öeldakse mulle, et näete, ainult $5 eest võiksin ma selle PDF-is välja printida. Mina klõpen skip on now, et seda ma teha ei taha. Ja võt, siin on siis näha minu raamat. Ma saaks siin see publishi märk ja siis on Facebooki kohe panna ja või siis välja printida, mis oli siis tasuline variant. Ja edit, kui ma klõpsan selle editi peale, nii, võtame edit, siis proovime seda lehekülgede arvu, et vaatame, et kui ma nüüd paneksin siia juurde ääd ja ääd ja ääd ja ääd ja noh, ma arvan, et siin saab vist ka Tammsaare jääks täiesti rahule. Praegu küll ei virise, et ei taha rohkem lehekülgi. Ma kardan, et lapsed ei jaksa teil nii pikki kirjutada. Ja noh, muidugi, mis siin nüüd on, et ma vaatan, et näiteks sellist koostöövõimalust ei ole. Et seda ma teha ei taha. Ja siis siit, kui ma jälle enda kolme nupu peale klõpsan, siis siin on see menüü ja siit ma saan siis alustada uut või külastada siis seda raamatukogu. Ma vaatan korra, mis raamatukogus on. Et siin on kohe minu raamatud ja no näete, kui palju on siis ka siin juba teised neid raamatuid kirjutanud.
Spooky Nights ja nii edasi, Halloween ja nii edasi, nii et siin nad on siis pärast kõik ka niimoodi ilusti väljas, et no, et visuaalselt väga ilusad. Ahaa, nii, kellele tundub, et ta saab minu raamatut muuta, aga palun proovige. Trahvlis ei ole proovinud, kahtlane. Nii. Ja keegi on jõudnud minu raamatu juba läbi lugeda. Privaatne. Ma vist tegelikult ei jätnud teda privaatseks. Ja ma arvan, et õpetajaga jagada, võt ongi nüüd niimoodi, et tegelikult õpetajaga jagamine, ta on selle lingi ja see laps peaks nüüd selle lingi kuidagi saama õpetaja nii. Ja noh, kui ei ole õpilastel veel oma postkasti, siis minu soovitus nagu kõige lihtsam viis jagada näiteks, et ma teen ühe Padleti ja lasen kõigil lastel Padleti peale panna need oma raamatute lingid ja siis saavad ka neid asju vaadata. Või no kas või teete ühe Google Docsi, teete selle Google Docsi bitliiga natukene lühemaks selle aadressi ja jälle teete nii, et iga üks saab sinna kopeerida ja kleepida ja saate ka need lingid kätte. Nii, aga Kaja, kas... Haa, te saite minu lugu muuta või? Aga väga hea, kuulge, aga proovige! Kui teie saite minu lugu muuta, siis see ju tähendab seda, et kui mina annan oma lingi, kõik saaksid ühte raamatut kirjutada. Ma pea asja, et te minu kassidele haiget ei tee, see on kõige olulisem, aga võite leegi juurde panna, ma olen ka vaatanud. Et see on küll muidugi natukene, kassid on ka, ei kassid on alles. Nii, aga kus on näha muudatused? Ma ei tahaks hästi uskuda, et te saate muuta. Aga vaadake, kui saate, siis äkki ta teeb teile koopia sellest raamatust. Võib ka olla niimoodi, et ta salvestab ära ja nüüd kui minna sinna library alla, siis on nagu oma raamat tekinud. Võib ka olla muidugi niimoodi. Ja loomulikult saab ka teha nii, et lapsed kirjutavad lood valmis ja siis keegi teine paneb need kokku. Mina muidugi pooldan alati seda varianti, et, no, et mis vähegi võimalik, selle võiksid kõik õpilased ära teha. Et õpetaja võiks seal rohkem niisama kõrval seista. Nii, huvitav siis, kas praegu minu raamatud on siin, aga kui keegi siis muudab või kuidas siis, kas ma siis sellisel kujul, no jah, aga minu raamat tegelikult ju ei muutunud. Nii et kui keegi selle muudab, ta teeb selle oma raamatuks, siin on siis nagu selline Creative Commons litsents peaaegu, jah. Ja ma arvan, et tegite minu raamatut vist ka siis, kui te ei olnud sisse loginud. Või nõudis ka taga raamatu vaatamisel sisse logimist. No nii, näete, tuligi koopia. Ja see on hea, et minu loginud. Nii, no Urmas, ma olen aru saanud, et sa kontot ei teinud, jah? Loodusained ei vaja raamatuid. Nii, väga hea, väga hea. Nii, aga teie chatis saan ma aru, et tegemist on vist sellise töövahendiga, et Tuulile võib suur tänu öelda, et lastega läheb vist e-raamatute tegemiseks ja see neile kindlasti meeldib. Neile meeldib lugusid välja mõelda, eriti algklassides, neil on nii palju fantaasiat ja mina katsetan oma õpetajatega ka läbi ja oma õpilastega, mis raamatud välja tulevad. Ja siis lõpuks ongi kõik Eesti raamatud seal üleval, siis saame lugema hakata. Kas ise saab pilte lisada? See on hea küsimus. Seda me isegi ju ei proovinud. Et kui ma võtan nüüd edit. Siis on siis draw ja kui ma, aga kui ma võtan nüüd items. My images oli siin all. My images. Add your image. Aga palun. Minu kullarg jõuab ka siia raamatusse. Veel uhkem, eks ole. Käime õpilastega näiteks ära kusagil ekskursioonil. Iga üks pildistab midagi ja siis pärast teeme oma siis sellest raamatu. Et jälle üks hea idee tuli välja, mida see teha. Nii, aga tore. Vahendid on selged. Vaatame, mis on järgmine. Ja järgmine on jälle Tuuli Kolitarve tehtud
ja see on siis Easy Note Cards. Eesti keeles on selline tore sõna nagu säfikud. Ma isegi ei tea, kas see on teile tuttav või ei ole. Inglise keeles on siis flashcards ja selle asja mõte on siis see, et ma saan endale luua sellised kaardid, mille abil siis õppida. Kõige rohkem kasutatakse keeleõppes, et ma õpin mingisuguseid sõnu, aga ma saan ka õppida kas ajaloos mingisuguseid aastaarve ja sündmusi, siis bioloogis, kui palju õpilased peavad neid taimi ja kõiki asju ära tundma. Ja siin on siis ka erinevad mängud. Mina olen kasutanud või kasutan ka praegu kõige rohkem Quizletit. Ja ma tean, et siin on siis spelliku austajaid, aga seda Easy Notes, seda mina varem kasutanud ei olnud. Ja neid erinevaid siis selliseid sähvikute tegemise keskkondi on tegelikult väga palju ja vaatame siis sellega üle, et siin on jälle Tuuli, kui enamasti meile need vahendid teeb, siis tema vaatab just sellise algklassi õpetaja pilguga, et mis võib sobida. Ja ta ütleb selle kohta, et see on täiesti tasuta ja pilt saab lisada siis kaardile pilti ja sõna või lausa mõlemat. Saab siis mängida erinevaid mänge. Ja kui ma lähen siis sellele aadressile easynotecards.com, siis viiakse sellisele lehele, kus on juba näha, et tegelikult ma saan juba ka siis hakata otsima neid, no vaatame, kas siin on midagi näiteks, kui ma kirjutan ajalugu, kas mõni ajaloo õpetaja on Eestis avastanud. Ei ole, aga näiteks no nii, siis mul siin tuli päris palju ja kui näete, mina olen siia juba sisse loginud Egiptuse kohta näiteks, mis aastal midagi oli. Ma pean nüüd jälle korra välja logima, et näidata seda, kui lihtne see konto tegemine siin oli, et siin ei olnud ka midagi keerulist. Nii. Ja näete, üleval on siis kas sign in või create an account ja võtate, kui võtate siis loogonto, siis küsitakse teil kasutaja nime, kaks korda salasõna ja maili aadress ja siis saate konto luua. Nii, aga minul on konto olemas, mina klõpsan sign in, panen oma kasutaja nime, nii salasõna teile ei ütle ja login sisse, ma praegu panin nii, et ta ei jäta mind siia sisse. Nii panen ei salvesta. Ja kaartide loomine on siis, Tuuli on teinud väga põhjaliku juhendin, et ma siin näitan teile korra ainult ära, kuidas neid kaarte luuakse, aga ta ka tutvustab neid igasuguseid mänge asju. Nii, ja nüüd ta hoiatab mind, et ma olen juba ühe teinud, et kas ma tahan sellega jätkata kevadlilledega, ma siin alustasin, et panen pealkirja, nii, siis ma võin kirjutada kirjelduse, saan panna siis, mis ained on, näiteks loodusõpetus, loodusõpetuse kohta on siin olemas ka, siis siin paremal pool ma saan määrata, kes seda näevad, kas kõik, ainult mina, või ma teen nii, et ta on salasõnaga kaitstud, et see on ka hea, et kui ma tahan, et just mingid kindlad inimesed näevad. Ja kes saavad seda toimetada? Et samamoodi ma saan teha niimoodi, et on salasõnaga kaitsuda ja ainult need saavad toimetada, kellel on salasõna. Siis on siin võimalik panna ka mingisugused kamutud ja peatükid siia juurde, mis klassilis on mõeldud. Ma neid kõiki ei hakka panema. Aga siis toimetamine käib siin niimoodi, et mul on siis siin esikülg. Kui ma selle peal klõpsan, siis ma saan siia kirjutada ja mul on näete siia üles pandud juba lumikellukese pilt. Nii et kui mul esimesel ühel pool on siis lumikellukpilt, siis siia tagumisele poolele ma kirjutan lumikelluk. Ja jällegi vaadake, siin on ka päris palju võimalusi siis valemeid näiteks panna. H2O on võimalik siin väga ilusti ära panna, aga igasuguseid loendeid teha, et need saavad olla tõesti natukene sellised rohkem kui lihtsalt, ütleme siis, sõnade õppimise kohad, vaid nad saavad tõesti olla nagu sellised eksamipiletid või midagi sellist. Nii, no teeme mõne veel. Lõpsan nüüd selle kahe peal, kus on see lumikelluke valipilt või näete, saan ka panna internetist võetud pildi aadressi
ja mis siis edasi, paneme nüüd siis maikellukese pildi. Nii, ja siia kirjutan maikelluke. Ja niimoodi see järjest siis käib, et ma võin ka kirjutada sõnad. Mul on siin praegu nüüd terve hulk lillepilte. Kunagi on mingist õppematerjali tegemisest üle jäänud. Nii ja näete, praegusel hetkel on mul nüüd nii, et siin on vaikimisi nagu tehtud siis 10 kohta või 10 siis sellist sõltud saab teha. Aga ma saan siia add row, saan neid juurde panna ja kui tahan, siis saan siit ka ära kustutada. Et nüüd ma nii palju ei taha, et 10, et mul on palju vähem vaja, siis ma saan siit ka need asjad ilusti ära kustutada. Nii, no ma jätan praegu endal ainult siis 3. Kolmega siin küll palju nüüd mängida ei saa ja siis klõpsan lihtsalt save nupule ja ongi mul siin olemas ilusti pilt, sõna ja nüüd ma saan hakata siin õppima. Ja näete, siin on siis lihtsalt nagu kaardi õppimine, saan teha testi, saan neid sobitada oma vahel, saan pingot, aga seal oli vaja minu mõelest rohkemal arvul kaarte ja seda sai vist teha ka, no näete, 10 tükki, eks ole. Et mina oma kaartidega seda mängida ei saa, et oma 3 kaartiga, aga noh, lihtsalt neid niisama vaadata, seda saan küll, et näete. Jälle keerutan ja saan kõiki neid asju märgi, aga noh, Tuuli on oma juhendis väga põhjalikult seda käsitlenud. Nii, siin nüüd tuli korratabel, nii, no miks mitte korrutustabelit õppida, jah? Väga hea mõte teha midagi sellist. Ja jällegi, et, no, et selle puhul ka, kuna nägid, et keskkond on isegi üsna lihtne, siis vastaga õpilastel neid asju. Nii, aga ma isegi siin praegu, nüüd, kuna jälgin hoolega kella ja tean, et me ei tohi väga palju üle minna, siis kuna ma tean, et Tuuli juhend on tõesti ääretult põhjalik ja korralik, siis ma lähen nüüd edasi. Teie pange just oma ideid ja sellepärast, et kui te loete üks ideid, siis teil tuleb endal ka neid juurde. Nii, ja viimase juhendi puhul on nüüd olukord selline. Et meil on ennegi olnud seda, et juhendeid teevad õpilased. Ja see tähendab siis, et kunagi oli meil, ma mäletan, üks selline märksõnapilve tegemise vahend, aga kus ka Adolfi gümnaasiumi 12. Klassis õpib Liina Liis Nõmm. Ja tema on teinud päris palju juhendeid, on teinud õppematerjali ja nii edasi. Ja siis ta tegi juhendi ühe testide tegemise keskkonna kohta. Ja kui ma Liina-Liisile ütlesin, et täna on siis olukord, kus sinu juhend tuleb tutvustamisele, ja siis niimoodi näljaga pooleks küsisin, et aga äkki teed seda ise? Siis ütles, aga miks mitte? Nii et me siin tund aega tagasi harjutasime, siis kõik töötas, vaatame, kuidas praegu läheb. Me oleme valmis igasugusteks olukordadeks, nii et ma teen Liina-Liisi mikrofoni lahti ja Liina-Liis võib-olla siis räägid natukene ise, millega on tegemist ja annan sulle esitlusõigusega kohe. Aitäh sulle, no Ingrid. No nii, Liina-Liis. Olen kuuldel ikka, eks? Et on mind kuulda? Jah, saan vastuse. Et Classmarkeri leheküljele jõudsin siis tegelikult täiesti... Oota. Nii, ma olen toodan, et töötab sellepärast, et Ingrid vaadab kaas vastu. Et Classmarkeri leheküljeni jõudsin siis tegelikult siis, kui hakkasin minu ja mu klassivenna Silversnuri loodud õppematerjali inimese elundkonnad uuendama. Ja kuna ma hakkasin tegema uusi esitlusi ja mõistekaarte, siis ühel hetkel mõtlesin, et oh, et võiks teha ka uued testid. Ja nii ma siis Classmarkeri jõudsingi ja tegin selle kohta ka juhendi. Et Classmarkeri üks viga, või meie tasuta versiooni viga, on see, et maksimaalselt saab vaadata kuni 1000 õpilase tulemusi ja seda siis ka ainult siis, kui need õpilased on lisatud gruppidesse ja see juhend on jagatud gruppiga. Et kui seda juhendit teha nüüd linkipõhiselt, siis õpilaste tulemusi ei näe.
et selle juhendi koostamisel põhindusingi sellest, et teha et õpetada, kuidas siis teha grupis seda ja praegu siis keskendun sellele, et kuidas teha linkiga. Proovin seda oma desktopi, aga ma loodan, et see seekord töötab. Nii. Kas on näha? Väga hea vastab Ingrid. Et Glassmarkeris on konto tegemine väga liht, selleks on vaja vajutada rida free. Ja siin ta siis küsib, et kellena te soovite kontot teha, et kas te soovite teha siis test takers, ehk siis õpilasena või administraatorina, ehk siis õpetajana. Ja selle sellel lehel on ka teine versioon, see on mõeldud äriinimestele. Ma ei ole ise seda kasutanud, nii et ma ei tea, kui erinev ta õpetaja omast on ja mis seal täpsemalt on. Et õpilastel, kui nemad teevad kasutajakontot, on neil vaja registreerimiskoodi, mille siis saab anda ainult õpetaja. Ja seda saab anda siis ainult tasuta versiooni puhul ainult siis, kui on tehtud grupid. Ja ma näitan, õpetajaks registreerimine on lihtne, nimi, kasutajanimi parool, e-maili aadress, e-maili aadressile ta minu mälu järgi saatis kinnituse, kui see on ära kinnitatud, see võib sisse logida. Login praegu kohe sisse. Et ma olen siin vahepeal juba teste teinud. Kaks testi on ka uuendatud versioonile jõud. Et need on siis siin märgitud, et mitu testi on tehtud, mitu küsimust üldse on kokku loodud ja mitu kategooriat ja nii edasi ja mitu gruppi. Ja selleks, et uut testi on create a test, on siis küsid testi nime, on praegu näiteks hingamiseelundkond, ja kategooriat. Et kategooria on lihtsalt tegelikult ise enda jaoks, et see oleks parem leida hiljem üles need küsimused või testid, et kui neid ühel hetkel kuuneb väga palju, et siis võib väga sigrimi kriks kätte minna. Ma olen praegu tipplahendusprojekti uuendusse alla. Ja küsimusi on võimalik siis lisada kahte moodi, et üks on see, et sa importid enda eelmistest listidest küsimusi ja teine on see, et sa lood uusi küsimusi. Et importimine on tegelikult päris keerukas, et seda ei ole ma ise nagu läbi teinud, sest et võib-olla keegi, kes ennem on seda läbi teinud, et võib-olla sama oskab seda rääkida. Aga et no uue, et nii on praegu näiteks näitena kaks küsimust õige vale. Eks siis, et alveoolides toimub faasi vahelus mere ja kopsude vahel. Ja siis ma siis märgin, kas see vastuse variant on õige, kas see lause on õige või see on vale. Et võib jätta ingliskeeles, võib tõlkida eesti keelde. Ja siin ta küsib, et mitu punkti selle ees saab. Ma panen näiteks praegu 5. See add question feedback, ma ei tea, mis asi see on. Ja see on tegelikult mõeldud ka ainult nendele, kellel on tasuline versioon. Save. Siis on ühe küsimuse veel. Näiteks multiple choice. Et millised neist on hingamiselundid, siis märgin siia ära. Ma ei hakka praegu aja kokku ju mõttes neid kõiki kirjutama. Siin on kirjutanud paar tükki ära. Märgin ära õiged vastused. Ja lisan ka paar valet vastust näiteks. Ja pragma. Ja alveoolid. Mis on tehtud, siis määran uuesti punktid.
siis valin, kas ta viskab need vastuse variandid mulle suvalises järjekorras ette või mitte. Ma olen praegu, et see viskab niimoodi, nagu ma olen sisestanud. Save. Ja selleks, et seda küsitlust salvestada, on back to test. Ja sign. Ja siin ta siis küsib, et kuidas ta avalikustada, kas siis grupina või siis linkina. Et praegu ma lähen siis peale. Create a new link. See küsib linki nime. Lihtsalt. Elundskond. Ja üks asi, mida tuleb tähele panna, on see, et kuna ta ei lase tasuta versiooni neid tulemusi salvestada, et siin see save result, yes, et siin tuleb see linnuke maha võtta. Et kui see jätta, siis ta hakkab pärast õiendama, et kas uuenda seda versiooni või muuda. Ja see on tehtud. Et siin on tegelikult päris palju variante, et siin on võimalik teha niimoodi, et see on ajalimiidiga, muudab neid küsimuste järjekordi ja nii edasi. Kui see on tehtud, siis assign. Ja tuletab sulle meelde, et need tulemused ei salvesta. Ja siis sa saad valida, et kuidas sa seda jagad. Kas ta annab selle koodina, et panna näiteks kodulehele üles. Või siis näiteks lihtsalt linkina, et panna e-kooli ja õpilased saavad teha. Tehtud. Finished. Ja saab uusi teste. Et kas keegi tegi seda? Ma loen siin praegu. Et pildi lisamine on keeruline. Et pilti ma ise ei ole proovinud. Et ma olen selle peale küll mõelnud, et ma teen seda, aga ei ole selleni jõudnud veel. Et jah, et selle küsite nüüd üks suurimaid plusse minu jaoks vähemalt on see, et õpilane saab kiiresti tagasisidet. Et selle tagasisidemega on küll see ainult üks aga, et kui on need vaba vastuse variantiga küsimused, et siis õpilane sisestab teist moodi, kui on õpetaja ette andnud selle õige vastuse, et siis see programm loeb nagu automaatselt valeks. Aga gruppi omad aseb ta parandada seda, aga siis linki omadel peab lihtsalt õpilaste ütlema, et see, et nagu ei hinnanud see programm omadselt, et see ei tähenda, et see küsimus vastus vale on. Et result peab ka ise üle vaatama, vahepeal ei arvuta punktid õigesti arvuti. Et minul on praegu ta arvutanud õigesti, et nii palju kui ma olen proovinud, aga eks igal kasutuskonnal on mingi kala sees. Taimi, kas sa mõtled nüüd praegu minu enda loodud testi linki? Ühe. Lisan ühe, mis mul on seal kodulehel üleval ka. Oi, ole siin. Et näiteks see. Ingrid on juba mures, et äkki ei oska. No, ma ei tea. Kui on mitu õiget vastust, siis on... Kohe näitan. Ma olen lihtsalt praegu proov. Add starting. Ma näitasin seda tegelikult, et kui on mitu õiget vastust, siis ja panedki erinevatele asjadele linki, et päris seda küsimus, kus on nagu ühe vastuse variantiga, et niimoodi konkreetselt seda kohta ei ole, et see kõik on nagu see multiple choice all, et kas on ühe vastuse õige vastuse variantiga või mitme õige vastuse variantiga, et sa pead ise märkima, kas on mitu õiget vastuse varianti on ja mis on õiget. Üksteise tulemusi te tõesti näha ei saa, aga ise enda tulemusi näete, et ma olen need testid, need on praegu küll tehtvist minu olas kaks tükki,
olen pannud kodulehele või noh, koostanud kodulehe jaoks selliselt, et ei oleks näiteks see küsimusi või vaba vastuse variantiga küsimusi sees. Seda ma ei oska tõesti kommenteerida, et kui et keegi, kes on seda varem kasutanud, et äkki tema oskab, et minul on ta siiani vähemalt õigesti arvutanud, nii palju kui ma olen ise nüüd läbi teinud. Aga see ongi täpselt see, et kui on grupiga tehtud, siis õpetaja saab ise muuta. Ja kui ei ole grupiga, siis ei saa. Ingrid saab hakata bioloogiat nüüd õppima. Vahelduseks e-õppele. Minu kodulehe aadress on elundkonna.veeblai.com, kui kopeerin selle. Ja seal on nüüd praegu hetkel see olukord, kus osad on nagu see vana versioon, mis läks ka konkursile ja osa on siis uuendatud. Et ma olen läinud praegu seda teed, et ma jooksvalt uuendan, et kui olen saanud valmis uue teksti või uue mõistekaardi, et olen jooks kohe pannud üles. Ja, et kõik hakkasid järsku bioloogiat õppima. Kuidas õpetaja näeb lingiga saadetud tulemusi, tema ei näegi, et sellesse tegelikult probleem ongi, et õpilane ise näeb seda tulemust, aga õpetaja ei näe neid kahjuks, et see on tasuta versiooni miinus siis. Et jah, lingiga ütles õigesti, et on enesekontrolli testid, et kui lingiga kui lingiga jagada, siis ei näe. Üheskest tegelikult on see, et ta on pigem ongi mõeldud enesekontrolli jaoks, et näiteks vahetult enne kontrolltööd korrata üle kõige olulisemad mõisted või midagi sellist, et päris niimoodi kontrolltööd jaoks ei ole. Et noh, kontrolltööd saabki läbi viia siis, kui sa teed gruppi ja siis, et need lingiga jagatud testid, mida saab piiramatult teha, need on ikkagi mõeldud enesekontrolli jaoks. Aga palun, ma siis annan sõnajärje üle Ingridile tagasi. No nii, suur tänu Liina-Liisile, et väga tore on kuulda, eks ole õpilasi, kes on leidnud endal ka sellise huvitava hobi, et hakata tegema juhendeid ja süvenema nendesse. Aga mina olin mures, et kui meil on täna ainult neli vahendit, et kas meil üldse läheb tund aega või saame juba väga kiirelt tehtud, aga tundub, et see tund aega on läinud lennat, kell on muide 8. Suur tänu kõigile, tegime jälle salvestuse ja kohtume kindlasti juba uutel veebiseminaaridel kuu aja pärast koolielu veebiseminaaril, aga teisi huvitavaid veebiseminaare on veel tulemas. Nii et suur tänu kõigile, ilusat õhtut ja loodame, et ilm pöördub ka paremaks. Aitäh!